Բարեւ ձեզ, յարգելի Թէքէեան Մշակութային Միութեան կանոնաւոր հաղորդումներու այս շարքի հետեւողներուն, բարեւ Թէքէեանի անդամներուն եւ հետեւող լայն շրջանակին։ Այսօր հետաքրքրական հանդիպում ունինք, որ պիտի կատարենք շատ սիրելի անհատի մը հետ, Մոնրէալի գաղութին մէջ ծանօթ անհատ մը, որ իր նուիրումով օրինակելի դեր մը կը խաղայ մեր գաղութին մէջ։ Այս դժուար օրերուն, երբ համաճարակի վիճակի մէջ կը գտնուինք, մեր այսօրուայ հանդիպման անհատը կը կատարէ տիտանային աշխատանք մը, որ նուիրուած է այս պարագային մեր հայրերուն, մայրերուն, մեր շատերուն մեծ հայրերուն, մայրերուն հոգատարութեան ճիւղէն ներս։ Այսօր մեր հետ ունինք մեր շատ սիրելի, գաղութին ծանօթ Ազատ Դեմիրճեանը, որ պատասխանատու դեր մը կատարած է Արարատ բնակարաններու, Résidence Ararat հաստատութեան հիմնադրութեան եւ ղեկավարման աշխատանքներուն։ Ազատ, բարի եկեր ես մեր այս հաղորդման։ Նախ կ'ուզէի ինքզինքդ ներկայացնես, վերջը պիտի շարունակենք հետեւիլ, թէ ինչ քայլերով սկսաւ այդ սուրբ ծրագիրը, որ այժմ արդէն բոլորած է մօտաւորապէս 7 տարիներ եւ կը ծառայէ մեր շատ յարգելի, մեր երէց սերունդի կարիքներուն։ Ազատ, խնդրեմ, բարի եկեր ես, շնորհակալ եմ, որ ընդունեցիր մեր հրաւէրը։ Ուրեմն խօսքը քեզի է, Ազատ։ Շնորհակալութիւն, Արտօ։ Ինքզինքս ներկայացնեմ, 1976 թուականին Մոնրէալ հասայ, ես Եգիպտոս ծնած եմ եւ Ափրիկէի չորս կողմերը ապրած եմ մինչեւ Մոնրէալ գալս։ Եւ շատ հայկական գաղութներու մէջ եղած չեմ։ Եւ երբ որ հոս եկայ, ուզեցի գաղութին մէջ մտնել եւ մանաւանդ հայերէնս զօրացնել, քանի որ շատ, շատ տկար էր։ Եւ այդ ձեւով գաղութին մէջ մտայ եւ քանի մը ատեն վերջը հարկաւ կը նայինք գաղութը եւ կ'ըսենք, ուր կրնամ ժամանակս տրամադրել, որ գաղութին օգտակար կարենամ ըլլալ։ Գաղութ մը մեզի համար մարդիկ են, որ կապուած են եւ կրնան իրար օգնել։ Եւ այդ մտածումը եւ այդ խօսակցութիւնները բերին երկու բան, մէյ մը ստեղծուեցաւ Հայ Տունը, որ նպատակը այդ օգնութիւնը տալ էր գաղութին մէջը, եւ Հայ Տունին իբր օրինակ մը օգնութեան Արարատ բնակարանները, քանի որ հոս գալէս ի վեր լսած եմ քանի անգամներ, որ գաղութին երազն է, ամէն մարդու երազն էր տարեցներու տուն մը ունենալ։ Ծերանոց բառը չեմ սիրեր գործածել, քանի որ ծերանոցը աւելի բանի գաղափար մը կու տայ, տարեցներու stationnement մը, վերջին տեղը, որ Արարատը այդպէս չէ։ Արարատը շարունակութիւնն է տարեցներուն épanouissement-ին, բանին, զարգացման, եթէ կրնամ ըսել։ So, այդ ձեւով մէջտեղ եկաւ, բաւական երկար տեւեց, քանի որ բաւական խնդիրներ ունեցանք լուծելիք, բայց բախտաւորութիւնը ունեցանք վերջի վերջոյ, աս ծրագիրը իրականացնել բաւական օրիժինալ ձեւով, քանի որ կարծեմ Հայաստանի դուրս միակ տարեցներու տունն է, որ ամբողջովին վճարուած է կառավարութենէ կողմէ։ Հայ գաղութը 1 դոլար դրած չեն մէջը, so, այդ 13 միլիոն շինութեան եւ կահաւորման կառավարութիւնը, հարկաւ մենք ալ իբր քանադացի, քեպէգցի, տուրքեր կը վճարենք, որ եւ ձեւով մը ատոր բանն է, պատասխանն է, բայց նորէն կրնար չըլլալ այդպէս։ Ես կ'ուզեմ ընդմիջել, Ազատ, որ այդ կառավարական սուբվանսիոն, ըսենք, յատկացումը, որ տրուեցաւ Արարատ բնակարաններուն, այդ աշխատանքի մէջ շատ կարեւոր դեր մը ունեցած ես եւ ամենակարեւոր դերը, ըսենք, որ ամբողջ ուսերուդ վրայ առիր այդ գործը եւ այդ տքնաջան աշխատանքին արդիւնքով մեր գաղութը օժտուեցաւ հաստատութեամբ մը, որ, ինչպէս կ'ըսես, լրիւ ֆինանսական յատկացումները օգտագործեց Քանադայի եւ Քեպէգի տրամադրած պիւտճէէն։ Այնպէս որ այդ աշխատանքի մէջ քու կատարած դերդ շատ գնահատելի է, չեմ ուզեր գովել քեզի, բայց այդ աշխատանքը քեզմէ առաջ շատ անգամներ փորձած ենք, ես ալ մէջը եղած եմ ատեններ, փորձերը ընդհանրապէս չյաջողեցան։ Եւ ահա դուն այս գործը լաւ ձեւով գլուխ հանեցիր, գնահատելի է։ Խնդրեմ, շարունակեցէք։ Ընդհանրապէս, ըսենք, ան ձեւով կ'աշխատիմ, աւելի գաղափարը խմբային է, միշտ խումբով մըն ենք, եւ մէկ հոգի, ես պարզապէս, ըսենք, կը բացատրեմ, որ, բայց ամբողջ խումբ մը կայ ետեւը, որ միասին կը յաջողցնեն, որ ամէն օր Արարատը, բայց կորսնցուցի միտքս։ Okay, yeah, ինչ կ'ըսէինք որ, Ես ընդմիջեմ քեզի, Այո։ Երբ որ այդ ֆինանսավորում ունեցաք եւ այլն, հսկողութիւնը սկսար, անշուշտ, 2010-ին է, որ, եթէ չեմ սխալիր, հողի բացում ունեցայ, Այո։ Եւ շարունակուեցաւ։ Ես կ'ուզեմ մեր հետեւորդներուն ըսել, թէ Ազատը նաեւ ունի իր հետը արժէքաւոր անհատներ, կրկին գաղութի մէջ ծանօթ անհատներ, որոնք հաւատացած են այս գործին եւ Ազատին, ըսենք, հետ համատնօրէն, ըսենք, co-directeur, այդպէս չէ՞։ Ուրեմն քուկին հիմնադիր տիտղոսէն զատ համատնօրէններ կան, երկու հատ եւս, երեք հոգի էք դուք, Այո։ Ուրեմն դուն ընդհանուր տնօրէնն ես, վարիչ տնօրէն, առաւել համատնօրէն, ըսենք, մեր շատ սիրելի երկու գաղութի նուիրեալ անդամներու հետ, որը առաջինը տիկին Նայիրի Թաւլեանն է, որ նուիրուած անձ մը եղած է թէ Հայ տունին մէջ, թէ Արարատ բնակարաններուն մէջ։ Նայիրին երազն էր, որ այսպիսի բան մը ըլլայ, Ազատին հետ համակարծիք էին եւ յաջողցուցին։ Անոնց միացաւ նաեւ ուրիշ գաղութային արժէքաւոր անձ մը, յանձին Վազգէն Գուլեան, որ յանձն առած է ընդհանրապէս ֆինանսական եւ մատակարարման հարցերը։ Նայիրին առած է նաեւ ընկերային եւ շարժումներու պատասխանատուութիւնը։ Ուրեմն այս երեք հոգիներն է, Ազատ, որ, եթէ կ'ուզես աւելի ընդլայնել, կը վարեն այսօր Արարատ բնակարաններու ընթացքը։ Խնդրեմ։ Յա, քանի որ ընդհանրապէս վճարովի տնօրէնութիւն մը կ'ունենան, բայց նկատի առնելով ան արժէքները, որ կ'ուզենք որ եւ դեռ կ'ուզենք որ հաստատել, քանի որ ժամանակ կ'առնէ որ հաստատուին այդ արժէքները, որ աւելի ամենաբարձր կարեւորութիւնը ցցնել տարեցներուն, որ կը բնակին անտեղը, որ տարեցները զգան, որ ասի իրենց շէնքն է, թէ հանգիստ զգալով անոր մէջը, թէ խնամք տալով այդ շէնքին եւ մթնոլորտին, ամէն տեսակ յայտագիրներ, որ երիտասարդներուն, սխալմամբ երիտասարդներուն կ'ըսեմ որ, բայց իրականութեան մէջ երիտասարդներ են հոն ապրողները, իրենց պէտքերուն կը պատասխանեն եւ, ասենք, ամէն ձեւով, ներսէն յայտագիր, դուրսէն յայտագիր, եւ ընտանիքներն ալ մասնակցելով, մասնակցնելով աս ամէն գործերու մէջը, դարձնել Արարատը իբր ոչ թէ գոց կազմակերպութիւնը, բայց բաց եւ այդ կապը պահելով դուրս ներս, ընտանիքները իրենց տարեցներուն, տարեցները իրենց զաւակներուն եւ թոռնիկներուն, եւ ատ է մերին տեսիլքը յաջող ընտանեկան կեանքի մը։ Ուրեմն, Ազատ, պիտի ուզէի յստակացնել այստեղը, որ տնօրէնութեան աշխատանքը, որ կը տանիք, յաճախ դուրսէն կը լսեմ, թէ վարձատրութիւններ կը տրուին ձեզի։ Այստեղ կ'ուզեմ յստակացնել հետեւորդներուն, որ Ազատը, Նայիրին եւ Վազգէնը բոլորովին անվճար աշխատանք մը կը տանին, կամաւոր, եւ կամաւոր աշխատանք մը, որ երկար, երկար ժամեր կը խլէ իրենցմէ։ Այնպէս որ ասիկա կ'ուզեմ հետեւորդներուն յստակ ըլլայ, որով տարակարծութիւններ կայ, որ կը կարծեն, որ լաւ վճարումներ ստացող անհատներ են։ Ոչ, այդպէս չէ, իրենց նուիրումն է, որ կը խթանէ այս գործը յառաջ տանելու։ Ատիկա կ'ուզեմ ճշդել եւ ինչպէս ըսիք, այդպէս է։ Ուրեմն, Ազատ։ Եթէ կրնամ բան մը ըսել աստեղը, որ իրականութեան մէջ երկար շունչի վրայ պահելու ասանկ կազմակերպութիւններ միայն կամաւոր անձեր պէտք չէ, պէտք է պրոֆեսիոնել, վճարովի տնօրէն եւ աշխատողներ, բայց երբ որ աս ծրագիրները, բաները կը սկսինք, մինչեւ որ կազմակերպուի եւ մանաւանդ արժէքները փորագրուին կազմակերպութեան կեանքին մէջը, որ ամենակենսականն է ատի, որ աս կազմակերպութիւնը մնան եւ միշտ հետաքրքրական դառնան գաղութի անձերուն, յստակ է, որ կամաւոր գործ պէտք է։ Եւ մեր տեսիլքն ալ միշտ եղած է գաղութ մը շինելու համար, դուրսը կ'աշխատինք, դուրսը կը յառաջանանք եւ տիտղոսներ կ'ունենանք եւ այլն, եւ գաղութին մէջ կու գանք, խոնարհ կու տանք, կ'աշխատինք, քանի որ ատի է, եթէ կ'ուզենք հայկական կեանք մը ունենալ, հոն պիտի ըլլայ։ Եթէ կ'ուզենք դրամ շահիլ, գաղութէն դրամ չպիտի շահինք, ամենահարգանքով անոնք, որ իրենց պրոֆեսիոնել կեանքն ալ կը տրամադրեն որ գաղութին եւ կ'աշխատին որ, բայց մեր կարգին աւելի կամաւորը, բանի, կամաւոր վիճակն է ամենահարմարը, եւ ինչպէս որ Հայ Տունը ամէն այդ շուրջի գործը, ստեղծութեան եւ այլն, բացարձակ կամաւոր գործ եղած է։ Ուրեմն, ինծի, Ազատ, կրնա՞ս հետեւորդներուն ըսել, թէ քանի հոգի կայ ապրող բնակարանին մէջ, քանի հոգի waiting list ցանկի վրայ է սպասող, որ կը փափաքին բնակարան ունենալ, եւ վերջը ուրիշ աւելի հրատապ հարցերու մասին պիտի հարցունեմ քեզ։ Արարատ բնակարանները 74 հարկաբաժին ունին, որուն վեց հատը 2.5 է, 18 հատը 4.5 եւ մնացածը 50 հատի չափ 3.5։ Ասոնց մէջը կը բնակին կամ առանձին անձեր կամ զոյգեր, եւ այդ 74 հարկաբաժինէն վեր ի վարոյ 98 հոգի, 98 անձեր կ'ապրին Արարատի մէջը։ Երբ որ սկսանք, 1.5 տարի քիչ մը դժուար եղաւ, քանի որ կարգ մը բաները ուշացան, շինութեան գործեր, քիչ մը սխալներ եղան այդ կազմակերպութիւններուն, որ շինարարութիւնով կը զբաղուէին որ։ Բայց 1.5 տարի վերջը ամբողջ հարկաբաժինները վարձուեցան, ասիկա ըսել է 74, 75, 75-ի վերջ, 76-ի սկիզբը արդէն լեցուն էր։ Այսօր 201 կարծեմ հոգի կը սպասեն որ, որ տեղ մը ունենան։ 2016 ըսել կ'ուզես, չէ՞։ Yeah։ Չէ, 2016-ին լեցուցինք շէնքը, այսօր 2020-ին լիստը 200-ի բարձրացաւ սպասողներուն։ Եւ այդ ցանկը միշտ կայ։ Եւ կը շատնայ կոր ցանկը, հստակաբար հարցման նշան մը, որ ուր ինչպէս պիտի աս ցանկին վրայ եղողներուն պէտքերուն պատասխանենք։ Դժուար է։ Ուրեմն պիւտճէի վերաբերեալ, ձեր պիւտճէն արդեօք հաւասարակշռուած պիւտճէ է, գիտեմ որ դժուարութիւններ կան հաւասարակշռել, որովհետեւ եկամուտներու մասը յստակ է, ծախսերու մասն է, որ կրնայ վերիվայրումներ ունենալ եւ ձեր պիւտճէն։ Քանի մը խնդիրներ եղան սկիզբը, որ, ըսենք, որուն հետեւանքով կորուստ ունեցանք բանին մէջը, եկամուտները ծախսերէն պակաս եղան առաջին տարիները, քանի որ այդ խնդիրներուն հետեւանքով հարկաբաժինները պատրաստ չէին ամբողջը որ վարձուին, ըսենք, 6 ամիս ուշացաւ մաս մը, առաւել սկիզբէն, քանի որ կառավարական մարմինի մը հետ կը յարաբերինք աս ծրագիրին մէջը, ըսենք, այդ շինութեան ատենը, ան ձեւով որ պիւտճէն եղաւ, ծախսերը իջեցուցին շատ աւելի, քան թէ իրականը։ Եւ երբ որ իրական ծախսերը հասան, օրինակ, էլեկտրականութիւնը դուբլն էր, քան թէ ինչ որ կը սպասուէր։ Անակնկալներ։ Չէ, անակնկալ չէր, սխալներ եղան։ Բայց չեմ ուզեր ան բաներուն վրայ ծանրանալ, քանի որ նպատակը աս բաները, աս խնդիրները անցնիլ եւ հաւասարակշռութեան մէջ չգալ։ Այդ պրոբլեմները մէկ-մէկ լուծենք կոր եւ հաւանաբար 1-2 տարիէն պիտի հասնինք budget équilibré, ինչպէս կ'ըսեն, հաւասարակշռուած։ Հաւասարակշռուած հաշիւներ։ Արա, Ազատ ջան, կարելի է արդեօք մի քանի խօսք ըսես մեր պատմութեան մասին, ինչպէս կը տեսնես պաստառին վրայ, կրնա՞ք բացատրել այս նկարները ինչ։ Այո, այս նկարը 2010-ին, երբ որ հողօրհնէքը եղաւ, կը տեսնենք գաղութային տարբեր անձեր, կը տեսնենք նկարին վրայ Բագրատ Սրբազանը, որ այն ատենուայ առաջնորդն էր, եւ նոյնիսկ Աբգար Սրբազանը աջին, եւ շատ մը անձեր, որ աս խումբը, շատ մը չըսեմ, բայց քանի մը հատ անձեր, որ առաջին բնակողները եղան Արարատին։ Եւ ինչպէս որ նկարին վրայ կը տեսնենք, որ ետեւը Արարատը եօթը յարկանի զատ շէնք մըն է, վարը մէկ յարկ կարաժով եւ գետնահարկը ըլլալով այնտեղը, ուր ճաշասենեակը կայ։ Շէնքին ետեւն ալ պարտէզ, նստելու տեղ մը ունինք, խոտ եւ ծառեր։ So, ընդհանրապէս հաճելի մթնոլորտ մը կ'ըլլայ, մանաւանդ ամառը։ Երբ որ ճաշասենեակը նստած ըլլաք, ամէն կողմ պատուհան կայ, բաւական լուսաւոր է, անկէ զատ որ յարկաբաժիններն ալ լուսաւոր են, բայց երբ որ վար իջնեն ամէն մարդ, հաճելի մթնոլորտ մը կը ստեղծէ։ Ուրեմն ասիկա ամսուն 4, յուլիս 2010-ին է, բացման 2010-ին։ Օրհնէքի արարողութիւնն է, չէ՞։ Ճիշդ, ճիշդ։ Այո։ Այս նկարը։ Աս նկարը 2013-ի ամառուան ատենն էր, երբ որ սկսան շինութիւնը։ Այնտեղ ուր ատ պաստառը կար, ձեւով մը ատ փորուած նկարը ետեւն է, եւ մեր ետեւը ուրիշ դպրոց մը ունինք, ինչպէս կ'ըսեն, primaire եւ ձախ կողմն ալ École Internationale ունինք Լաւալի։ Աս թղթիկը պատրաստեցինք տեղեկացնելու գաղութի անդամներուն, որ Արարատ բնակարանները վարձու տեղեր ունին տարեցներու համար, բաւական սպասարկութիւններ վարձքի մէջը, վարձքի գինի մէջը ըլլալով, եւ կը տեսնէք վարը թէ Հայ տունին, թէ ՀՕՄ-ին բաները, նշանները, քանի որ Հայ տունը մասնակցեցաւ ձեւով մը Արարատի յաջողութեան եւ ՀՕՄ-ն ալ զօրավիգ կանգնեցաւ տարբեր ձեւերով սպասարկութիւններ ապահովելու մեր տարեցներուն։ Այստեղը կը տեսնէք կոնֆերանս մը, որ դեղագործ մը եւ բժիշկ մը կու տան կոր մեր տարեցներուն դիաբեթին վրան։ Ասիկա ձմեռը ըլլալու է, քանի որ պարտէզին ետեւը կը տեսնէք որ ճերմակ է, ձիւն կայ։ Յաջորդ նկարը հաւանաբար կը ցցնէ անձերը, որ մտիկ կ'ընէին կոր տարեցները։ Եւ ասի միակ մեծ սրահն է, որ ունինք, որ ճաշասենեակ է նոյն ատեն։ Մեր տարեցներուն մէջը, ասի տարեցներ են, որ, ինչպէս կ'ըսեն, պտոյտի մը գացին եւ տեղ մը այցելեցին գիւղի մէջը, եւ անտեղը կարծեմ ճաշէն առաջ, երբ որ նստան, աս նկարը առնուեցաւ։ Մեր տարեցներուն մէջը 100-էն 80-էն 90-ը հայ են, մնացածը տարբեր ազգի անձեր ըլլալով, քեպէգցի, ֆրանսացի, արաբախօս կամ էսպանացի, պոլոնացի, իտալացի, տարբեր անձեր, ըսելով որ հակառակ որ հայկական բանով է որ կը վարենք աս բնակարանները, հայկական ոճով, բայց իրենց պէտքերն ալ կը գոհացնեն եւ շատ ուրախ են հոն տեղ ըլլալով։ Ասի մեր շէնքին կողքին տեղ մը կայ, ուր ապրանքները կը մտցնենք, բայց ատենը մէյ մը կը գործածենք ուրիշ նպատակներու։ Աստեղը Կաղանդի պազարը կը պատրաստէին կոր, եւ պազարը բանալէն առաջ աս նկարը առնուեցաւ։ Աս ամէնը տարբեր յայտագիրներ են, որ տարեցները մէջը կը մասնակցին, ատեններ իրենք ալ կը կազմակերպեն։ Կէսօրուայ ճաշ մը, ուր պարոն Համբիկ Ճապուրեանը ֆլիւտիստ կը նուագէր կոր։ Դուդուկ, այո։ Դուդուկ, դուդուկ։ Ասա կը ցցնէ, եթէ չեմ սխալիր, Սուրբ Խաչի ճամբարի երախաները, որ այցելեցին Արարատը, տարեցներուն հետ յայտագիրներ ըրին։ Ապագայ թերթի մէջ լոյս տեսած է այս յօդուածը։ Ապագայ թերթի մէջ եւ թղթակիցը Արարատի մէջ բնակող տիկին Քրիստինէ Գույումճեանն է։ Ուրեմն ասի Կաղանդի ատեն, այո։ Ընկերային յայտագիրներ, դասախօսութիւններ։ Այդ նկարը գիրքի հրատարակութիւն մըն էր, որ Արարատի մէջ բնակող անձերէն մէկը բան ըրած էր, աս նկարը, տիկին Քրիստինը, որ ճերմակ մազերով, այո, անտեղը նստած է, եւ գաղութը հրաւիրուած էր այդ գիրքի հրատարակութեան, որ Արարատի յայտագիրներուն մէկուն մէջն է, որ բան եղաւ, կազմակերպուեցաւ եւ ստեղծուեցաւ։ Ասիկա մերին, ինչ ըսեմ, թէ concierge, թէ խորհրդատու տարեցներուն, պարոն Նազօ, որ սկիզբէն Արարատի մէջ է, սուրիահայ, եւ ասի թատերական խումբն է, որ տարեցները կազմած են, եւ ասի Արարատի մէջ չէ, որ տեղի կ'ունենայ, բայց Արարատի մէջ տարեց մը ունինք, որ մասնաւոր կտոր-կտոր բեմ մը շինած է, եւ երբ որ Արարատի մէջ կը ցցնեն թատրոնները, այդ ձեւով կը գործածէ։ Ասի օրինակ Արարատի մէջ է եւ աս ամէն առջեւի անձերը վարն են, ետեւի անձերը բեմին վրայ են եւ ասիկա այդ ճաշասենեակին մէջն է։ Կը տեսնէք ամէն մասնակցողները։ Երբ որ diaspora survey մը եղաւ ատեն մը, եթէ կարգ մը անձեր մասնակցեցան կամ կը յիշեն, այդ խումբը Արարատի մէջ եկաւ եւ ալ մեր տարեցները մասնակցեցան այդ survey-ին, տարբեր բացատրութիւններով։ Ասա մեր քորալն է, երգչախումբը, կը տեսնէք սրահին ծայրը պարոն Վարուժան Մարգարեանը, որ կը կազմակերպէ կոր, որ կը վարէ կոր ճիշդ աս երգչախումբը, որ արդէն բաւական մասնակցող ունի։ Աս ալ մեծ մասը խոհանոցի խումբն են եւ քանի մը ուրիշ կամաւորներ եւ աս ձեւով, ներողութիւն։ Երեւի տիկին Նայիրի Թաւլեանը, որ համատնօրէն է, ըսենք։ Այո, խումբին յաջորդ նկարը պիտի ցցնէ, որ Վասկետին եւ Սիլվիկը։ Սիլվիկը մեր յայտագիրներուն պատասխանատուն է, Վասկենն ալ համատնօրէն, ինչպէս որ ըսիր, երկուքնուն տարեդարձն էր, so աս ձեւով ամէն մարդու տարեդարձը կը նշուի եւ շաբաթը մէյ մը, եթէ չեմ սխալիր, տարեցներուն տարեդարձը ճաշարանի մէջ կը նշուի։ Սկաուտները, որ եկած էին, կարծեմ Զատիկի յայտագիրի մը կամաւոր գործ ընելու։ Եւ ասիկա տարեկան բենեվոլներուն, կամաւորներուն օր մը, գիշեր մը կը տրամադրենք, ուր իրենք այս անգամ կը նստին եւ մնացածը կը սպասաւորեն եւ գիշեր մը կ'ըլլայ, խնջոյք եւ պար եւ այլն։ Պէտք է ասի խոհանոցի մէջ աշխատողներն են եւ ձախի անձը, որ կը տեսնէք, որ Լինդայի անունը, հայ չէ, աստիկինը քեպէգցի ֆրանսացի է եւ Արարատ կը բնակի։ Կամաւորներուն մեծ մասը Արարատ բնակողներ են, որ նոյն ատեն ալ կամաւոր գործ կը տանին։ Հաւասիկ մնացածը սրահին, սրահը լեփլեցուն էր ամէն, եւ Կաղանդի ատենն էր, ծառը կը բացատրէ, Կաղանդի ծառը։ Հաւասիկ։ Ուրեմն, Ազատ, Այո։ Պիտի աւարտենք այս նկարով։ Այս ալ երեսփոխանուհին է Լաւալի մեր շրջանին, որ կու գայ ատենը մէյ մը մեզի կ'այցելէ, եւ նոյն ատեն ալ նկարին վրայ Մարալը կայ, որ, ինչպէս կ'ըսեն, adjointe à la direction, տնօրէնութեան adjointe, Նայիրին, Զարէ Մկրտիչեանը, որ վարչութեան մաս կը կազմէ։ Սովէն է, Տիկին Սովէն։ Տիկին Մոնիկ Սովէն, որ երեսփոխանն է, եւ Վազգէնը։ Վազգէնը Գուլեան եւ Տիկին Նայիրի Թաւլեանը, որ ղեկավարէք Արարատը։ Ուրեմն պիտի անցնինք, ուրեմն շարունակենք, Այո։ Աւարտին հասնիլ։ Այստեղ կ'ուզեմ, Ազատ, մեզի քիչ մը խօսիս այսօրուայ կացութեան մասին։ Այսօր այս դժուար պահերուն, ուր համաճարակը ամէն տունէ ներս մտած է եւ մանաւանդ մեր նահանգի համաճարակի այդ տարեցներու տուներու մէջ մուտք գործած եւ աւերներ գործած վիճակին մէջ, մեզի համար իբրեւ գաղութի անհատներ միայն ու միայն երախտագիտական խօսքեր ունինք, որ դուք ձեր խիստ ղեկավարութեամբ եւ հսկողութեամբ այսօր կրնանք ճակատաբաց ըսել, որ կորոնավայրուսը մուտք չգործեց Արարատ բնակարանէն ներս։ Եթէ դժբախտ պատահար մը ըլլար, այդտեղը կրնայինք ունենալ լուրջ հարցեր, հիւանդութիւններ եւ այլն։ Ես պիտի ուզէի գլխարկս հանել ձեր ղեկավարութեան եւ գնահատել այն աշխատանքը, որ շատ մեծ ճիգերով տարիք, ի գին ձեւով մը կիսաբանտարկութեամբ մեր տարեցները ապահով մինչեւ այսօր հասցուցիք։ Հիմա պիտի առիթը տամ, որ խօսիք։ Կառավարութիւնը, սակայն, այժմ սկսած է թոյլատուութիւն տալ մուտք, ելք եւ այցելութիւններ եւ այլն բնակարանէն ներս։ Վտանգը կը շատնայ եւ որոշ ձեւով ընկերային վիճակը աւելի կը նորմալնայ։ Հիմա ի՞նչպէս դիմագրաւեցիք այդ մարտահրաւէրը եւ ի՞նչպէս կարողացաք այս գնահատելի արդիւնքին հասնիլ, որ կորոնավայրուս մուտք չգործեց մեր հայ բնակարանէն ներս, եւ ի՞նչ կ'ընէք, որ այդ շարունակուի։ Ուրեմն խնդրեմ։ Ինչպէս բոլորին, մեզի ալ աս դէպքը, երբեք, ըսենք, պատրաստուած չէինք ասանկ բանի մը, ոչ ալ որեւէ մէկը կրնար երեւակայել ասանկ բան մը։ Պէտք չէ մոռնանք, որ Արարատ բնակարանները անկախ տարեցներու համար են, որ կրնան ազատօրէն ելլել, մտնել, որեւէ մէկ ժամուն որ կ'ուզեն, օթոնին, անոնք որ օթօ ունին, կարաժը կը դնեն, անոնք որ կ'ուզեն օթոպիւսով կը շրջին։ Ընտանիքները որեւէ մէկ ատեն կու գան, կը մտնեն, կ'ելլեն, մէկը չկայ մուտքին, որ կ'ըսէ ստորագրէ աստեղը կամ բան ըրէ։ Ընտանիքները կամ այցելողները կու գան, զանգակը կը զարնեն յարկաբաժինին, տարեցը որ յարկաբաժինին մէջ են դուռը կը բանայ։ So, աս վիճակին մէջը մէկ օրէն միւսը ստիպուեցանք մտածել, որ պէտք է գոնէ հսկողութիւն մը ունենանք, քանի որ մանաւանդ սկիզբը, մարտի սկիզբի ատենները, օրէ օր վիճակը կը փոխուէր կոր եւ լուրերը ատեններ հակասական էին, չէինք գիտեր, որ ճիշդ ինչպէս պիտի բան ընենք, ինչ քայլ պիտի առնենք, միշտ տեղեկութիւն կու տայինք կոր հանդիպելով մեր տարեցներուն եւ իրենց ուշադրութիւնը պահանջելով, բայց պէտք է որ ըսեմ, որ բախտաւոր եղանք միւս կողմէն, քանի որ 100% գարանթի չկայ, եւ այդ ձեւով ես նկարը կը տեսնեմ կոր, բայց չեմ գիտեր եթէ կը լսես կոր, Արթօ, ինծի։ Այո, այո։ Okay, շարունակեմ։ Այո, շարունակեմ։ Այդ ձեւով որոշում մը առնուեցաւ, որ պէտք է որ դուռերը հսկենք։ Եւ ապրիլ 6-ին կը յիշեմ երկուշաբթի օր մը, քանի որ մինչ այդ կառավարութիւնն ալ հրահանգը բան ըրաւ, որ պէտք է որ տարեցներու տուներէն մէկը չելլէ, եւ մտնողները հսկողութեան տակ, անոնք որ արտօնութիւն ունին։ So, այդ ձեւով որոշեցինք, որ ամսուն երկուշաբթի 6-ին սկսինք, կառավարութիւնը հսկողներ պիտի ղրկէր, բայց չէինք գիտեր երբ, so կամաւորներով սկսանք ամսուն 6-ին, եւ ամսուն 8-ին, առտուան 7-ին, երկու հսկող ունեցանք, որ եկան, եւ մինչեւ այսօր 24 ժամ օրական այդ երկու հսկողները ունինք։ Մեծ մասը տարեցներուն համաձայն էին, քանի որ կը տեսնէին կոր, որ աս վայրըսը մահացու է տարեցներու։ Հաւանաբար ոչ ամէն տարեցներու, բայց շատ մը տարեցներու, ան ձեւով կը հասկնային կոր, որ վտանգ լուրջ է, եւ մանաւանդ ընտանիքներն ալ։ Կարգ մը անձեր, կրնայ ըլլալ կարգ մը, ըսեմ, շատ քիչ թիւով եւ հասկնալի, քանի որ ամէն մարդու կեանքը ձեւով մը տակն ու վրայ եղաւ աս բաներովը, բայց երբ որ արգիլուեցաւ դուրս ելլել կամ շատ խիստ պայմաններով եւ այլն, իբր բանտ կը նկատէին Արարատը, բայց մեծամասնութիւնը իբր բերդ մը, որ կը պաշտպանենք կոր, որ ձեւով մը այդ թշնամի վայրըսը չմտնէ ներսը։ Եւ կը կարծեմ, որ հաւանաբար յաջողութիւն մը ունեցանք, քանի որ մինչեւ այսօր չկայ։ Հիմա դժբախտաբար չըսեմ, քանի որ չենք գիտեր դէպքերը ինչպէս պիտի երթան, բայց յստակ է, որ նորմալ կեանք մը չէր ատիկա, եւ ինչպէս նորմալին վերադառնալը, ատի է, որ աշխարհի մէջ ամէն մարդ ինքզինքը այդ հարցումը կը հարցնէ, որ ինչպէս այդ քայլը առնենք, առանց որ զոհեր ունենանք, եւ Քեպեքի մէջ այդ քայլը առնուեցաւ, որ պէտք է որ անոնք, որ դուրս կ'ուզեն ելլել, նոյնիսկ օթոյով, կը խօսիմ որ տարեցներու տուներուն մասին, նոյնիսկ օթոյով, նոյնիսկ խանութի մը մէջ երթալ, կենսական պահանջներու համար չենք կրնար արգիլել կամ ոչ ըսել։ So, այդ դուռը բացուեցաւ։ Բացատրութիւն տուինք ամէն մարդու, որ նոյն վտանգը կայ եւ իրենք նոյն տարեցներն են, տկարութիւններով այդ վիրուսի հանդէպ։ Vulnérabilité-ն նոյնն է։ So, պէտք է շատ ուշադիր ըլլան, եւ կը կարծեմ, որ բան մը չեղաւ, հոսանք մը չեղաւ, որ դուրս վազեն, բայց կարգ մը անձեր տարբեր պէտքերով հաւանաբար կրնան ելլել հիմա։ Տարբերութիւնը մեզի համար հիմա շէնքին մէջը ամէն մարդ, որ դուրս կ'ելլէ, պէտք է անպայման մասքը դնէ եւ ձեռքը լուայ եւ մինիմում 2 մետր հեռաւորութիւն պահէ։ Այդ ձեւով կը հետեւինք, որ օրէ օր ամէն մարդու հետ կապի մէջ ենք, հեռաձայնով։ Ատոր դուն այլեւս ի վիճակի չես տեսնելու, թէ այդ պայմանները կը յարգուին կամ ոչ։ Ինչպէս ըսինք, մեր ջանքերը կը թափենք կոր եւ այդ տարեցներն ալ կ'աղօթեն կոր, որ ասանկ շարունակուի եւ աս վիճակէն դուրս ելլենք առանց որեւէ մէկ զոհ տալու։ Ազատ ջան, ես վերջին խօսքը քեզի պիտի տամ կրկին, սակայն քեզմէ մէկ խոստում կը պահանջեմ, եթէ կրնաս ատիկա ընդունիլ, որ այս հաղորդումը, ինչպէս ապագային մէջ լոյս տեսաւ, գրութիւններ եւ այլն, որ ցրուեցաւ բնակարաններուն մէջ, այս հաղորդումն ալ, եթէ կրնաս, առիթով մը մեր շատ սիրելի Արարատ բնակարաններու մէջ բնակողներուն ցուցադրել, ասիկա իրենց պիտի ըլլայ քաջալերական եւ բարեմաղթութիւններու մեսաժ մը, որ գաղութը իրենց շատ կը սիրէ, իրենց շատ կը յարգէ, մերին ծնողներն են, մերին երէց սերունդն է, որ մենք պարտաւոր ենք եւ ձեւով մը այդ պարտաւորութիւնը դուք կը կատարէք այսօր մի քանի հոգիներով, սակայն գաղութը իրենց զօրավիգ է, իրենց կռնակն է, իրենց շատ կը սիրենք, եւ ասիկա իմ խօսքերս չէ միայն, բոլոր մոնրէալահայութեան շրջանակի խօսքերն են, եւ գաղութը նաեւ երախտապարտ է, Ազատ, ձեզի պէս անձերուն, որ հոգ կը տանիք մեր հայրերուն ու մայրերուն։ Ուրեմն ես վերջին խօսքը պիտի տամ եւ աւարտենք։ Ուրեմն լաւ եղէք մեր Արարատ բնակարանի ապրողներ, այդ բարիքը վայելողներ, խնդրեմ, խնդրեմ, ապահով եղէք, ուշադիր եղէք, յարգեցէք հեռաւորութիւնները պահել, դիմակներ դնել եւ այլն, եւ այդ կը յուսամ մեր այդ շէնքը, սուրբ շէնքը, ապահով ձեռքերու մէջ կը մնայ եւ դուք կը վայելէք լաւ, երջանիկ ընկերային պայմաններով ժամանակներ։ Ազատ, վերջին խօսքը եւ աւարտենք։ Կ'ուզէի աս առիթէն օգտուիլ, մեր կողմէ ալ, եւ մեր ըսեմ նէ ամէն Արարատի մէջ կամաւոր աշխատող կամ տարեցներու շնորհակալութիւն յայտնել գաղութին, մանաւանդ ընտանիքներուն, որ աս ատենները, ուր ելլելը արգիլուած էր, եւ, ըսենք, տարբեր տօնական օրերուն եկան եւ դուրսէն շէնքին շուրջը կեցան եւ ձեւով մը, այդ ձեւով երգերով կամ հեռաձայնով կամ պարզ խօսելով ներկայ եղան իրենց տարեցներուն քովը, ներկայ եղան մեր տարեցներուն քովը։ Եւ գաղութին շնորհակալութիւն եւ գաղութին ալ յիշեցնել, որ ասիկա բոլորին տունն է։ Շնորհակալ եմ, Ազատ, շնորհակալ եմ, յարգելի տարեցներ, յայտագիրին հետեւողներ, Թէքէեան Մշակութային Միութեան անունով ձեզի բարի օր կը մաղթենք եւ ապահով եղէք։ Ցտեսութիւն բոլորին։